Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alladzi amarana bittaqwa wa nahana 'anil ma'siyah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Syahadatan tunji qailaha min narin hamiyah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyil karim, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yaumiddin. Allahumma ij'alna minal ladzina yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Setelah kita sama-sama memuji Allah serta dengan syukur ke hadirat-Nya, juga kita berselawat pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sekaligus kepada para sahabat, keluarga dan sahabatnya, juga kepada para tabi'in, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin dan mutaakhirin, serta para ulama, ulama yang muktabar. Maka berikutnya, takzim dan kemuliaan pertama sekali kepada guru kita bersama, Raisu Hazal Ma'had Syarif, pimpinan tempat yang mulia nyoe, juga yang kamoe muliakan segenap tuan guru, yang kamoe banggakan aneuk-aneuk kamoe mandum, istimewa kepada ureueng chik kamoe, kaum ayah, kaum mak yang ka hadir lam majlis yang mulia nyoe. Aneuk-aneuk kamoe mandum yang dirahmati Allah, serta umi-umi sidang jamaah yang dirahmati Allah. Mengawali zikir tanyoe sebagaimana biasa yang ka lheueh berjalan padum-padum uroe nyang ka u likot. Juga malam nyoe sebelumnya, yaitu geutanyoe isi dengan sedikit tausiah. Mungkin akan lôn sampaikan sikrek dua, tadeungoe dengan seksama. Malam nyoe online live. Deungon bak TV One, duek bukan. Ureueng chik lôn mandum yang dirahmati Allah. Satu hikayah yang ditulis dalam sebuah kitab, di mana pada suatu hari Nabi Allah Isa alaihissalam neuajak padum-padum droe sahabat gobnyan yang dalam Al-Quran disebut dengan Hawariyun. Arti Hawariyun adalah penolong, tukang tulông Nabi Allah Musa, Nabi Allah Isa, watèe nyan hana ramé, padum-padum droe sagai yang digelar dengan Hawariyun. Maka bak saat nyan neuajak oleh Nabi Allah Musa untuk neuék bak saboh teumpat dalam perkampungan. Nyoe bak surah tanyoe inoe pakat ék keudeh u glé. Trok keudeh meurumpoklah dengan saboh bak méuh nyang cukup rayeuk. Meurumpok méuh nyang cukup raya. Di sampéng méuh nyan na dua droe ureueng nyang ka reubah meulinggai hana lé nyawöng. Dudoe geutanyong oleh Nabi Allah, bak Nabi Allah Isa lé dua sahabat gobnyan, "Wahai Nabi Allah, pakon lagèe nyoe keujadian? Méuh nyoe pat ubé raya, seumeuntara dua droe manusia ka maté di sampéng méuh nyoe." Geujaweueb oleh Nabi Allah Musa, "Inilah akibat daripada hawa nafsu yang tak terbendung." Nyoe gara-gara keinginan dan heuet, Nabi Allah Isa. Beutateupeue lé gata, wahai sahabat lôn, sigohlom keujadian nyoe, Na peureunah geuék keunoe ureuëng jak meugli, jak meukayée, atawa ureuëng jak meurusa, nibak surah tanyoe. Até jih geujak u glé nyan jak mita peue-peue nyang na barang nyang beurharga nyang jeuet geupuwoe gampông. Peuet geujak. Maka trok keunoe bak teumpat nyoe deuh geukalon sibak méuh nyang cukup rayeuk. Sangkeng seunang that kareuna ka meurumpok deungon méuh nyang cukup rayeuk, deungon jumlah anggota nyang hana ramé, cuma peuet droe geuh, maséng-maséng geuangan-angan nyoe ka kaya. Nyoe tanyoe ka beurhasil, ka hebat, kareuna ka meuteumé méuh nyang cukup rayeuk. Akan teutapi, beutateupeue lé gata, hai sahabat lôn, maséng-maséng peuet ureuëng nyang jak meuglé nyan teubisik dalam jiwa gobnyan maséng-maséng, kiban cara méuh nyang raya nyoe bék payah bagi peuet, maséng-maséng lam pikeran beuingin sidroe-sidroe. Nyan mandum na lam peuet geuh nyan, kiban cara nyoe beusidroe teuma nyoe. Bék payah tabagi peuet, padahai cukup raya. Sang meunyoe tabagi peuet, geubayang meunyoe takoh peuet ka ubeuet bacut. Jadi geuteumike man peuet nyang geuteumike. Rupanya dua droe teungoh-teungoh geupike kiban cara geupuwoe méuh nyan cukup raya. Geuneuk gulam man peuet geuh hai. Raya that-that. Kareuna uroe ka jula, geukheun lé salah sidroe daripada ureuëng nyang meugli nyan, nyang peuet gobnyan, peugah, "Nyoe kon meunan, kareuna malam nyoe pih ka seupôt, uroe ka seupôt, keuneuk tamong malam." Maka treun dua droe keudeh u kota jak mita makanan, kamoe dua droe jaga disinoe bak méuh nyoe. Dua treun jak mita beukal makanan untuk peuék lom keunoe watée u glé, dua droe dong bak méuh jaga. Maka nyang treun nyang jak bloe makanan troh keudeh u keudè, dua geumupakat. Nyan méuh nyang ka geujaga lé ngon tanyoe dua jih, nyan kiban cara beudua mantong. Sang meunyoe takoh dua teuh leubeh rayeuk keutimbang tabagi peuet. Teuma kiban cara, pane kiban cara? Tanyoe tapajoh laju makanan hinoe i kota, nyang tapuwoe keudeh bék tapajoh lé tanyoe, taboh tuba. Geuboh racôn. Geuboh racôn. Nyang duek bak méuh jih pih geuteumike dua. Kiban cara nyoe méuh nyang tajaga nyoe beudua. Nyang jak woe jak bloe makanan nyan bék irumpok cok tabagi dua. Kiban cara teuma, tapreh ateueh bak seupôt, bak teuntang meulinggong jalan, tapoh. Lheueh geupajoh makanan ureuëng mita jak bloe beukal keudeh u kota, geutijik dua boh bungkôh bu geupeuék keudeh u glé. Trok bak teumpat nyang agak sunyi, beudôh ureuëng jaga méuh nyan geupuboh bak kok ngon alée sidroe-droe, meulinggai meudua bak rauh meulinggai. Geucok bu dua boh bungkôh geupeuék u ateueh, geupajoh dua. Di gobnyan pih mandua ka piôh. Nyan keuh geupeugah lé Nabi Allah Isa. Kareuna heuet cukôp rayeuk, meusidroe han meurumpok cok, mandua habéh umu. Man peuet habéh umu. Dua droe maté poh lé ngon, dua droe tuba lé ngon. Di ureuëng tuba beurhasil misi tuba, di ureuëng poh beurhasil misi poh, meuh han meurumpok cok man peuet. Nyoe seujarah watée Nabi Allah Isa. Maka dudoe geutuléh bak ujong riwayat nyan geupeugah, ikot nafsu sikureueng-kureueng jih malée. Ureuëng peuturot nafsu paleng ubit efek jih malée, salah-salah maté. Nyan nyang geutuléh. Maka nafsu nyoe cukup berbahaya. An-nafsu katifli'in, watée tabaca lam Dalail Qasidah Burdah. Tuhmilhu syabba ala hubbir radha'i wa in taftinhu yanfatimi. Nafsu nyoe peugah lé Syekh Sulaiman Al-Jazuli nyang karang Dalail Khairat. Nyoe Dalail Khairat nyang tanyoe baca nyan keuramat ni. Keuramat ni. Nyoe Dalail nyang tanyoe baca nyan keuramat. Ka lheueh geuuji lé ulama-ulama awai. Nek Abu Bakongan almarhum asai tajak u keudiaman gobnyan bak jaroe geudua macam. Boh meutabah ngon Dalail. Ngon Dalail nyang seulaweuet hizib-hizib nyan abéh jeuet keu Nek Abu. Seulaweuet lam Dalail nyan abéh tiep uroe geubaca. Seujarah geupeugah di Dalail na pernah geutuléh lé sidroe peurawi, di mana Sulaiman Al-Jazuli nyoe sidroe peusyair hebat that. Ureuëng carông that bak peugét syair, bak peugét nazam, dumpeue buhu jih. Tanyoe na tabaca-baca buhu si uroe nyoe, tapi hana teu'oh peugét. Sehingga meunyoe ureuëng na geubeuet ilmu arud, na nyang buhu tawil, buhu rajat. Ya, na buhu-buhu. Jadi, meu'oh jih na keutukan droe, na nam goe mustaf'ilun, na lapan goe mustaf'ilun. Kém ya gurée-gurée tanyoe na geubeuet di dayah rayeuk nyan meu'oh. Na geuhafai bit, na bit matan sulam, bit matan juharah, nyan ilmu arud. Di Sulaiman Al-Jazuli nyoe carông that bak peugét buhu, bak peugét nazam. Lagée ureuëng Aceh carông pantôn kan. Ha, keu macam peugét pantôn. Ha, di Sulaiman Al-Jazuli nyoe carông that bak peugét syair. Abéh syair geukarang mandum, sehingga gobnyan ka tuha hana geureumpok tuléh syair teuntang keindahan Nabi. Sampai gobnyan meudeurita lumpuh. Jaroe hana lé meugeurak, mata hana lé deuh keumalon, cuma nyang berfungsi lidah gobnyan. Bak saboh malam geulumpoe. Troh sidroe ureuëng nyang hana geuturi lam lumpoe gobnyan geujak peugah, "Rugoe gata, wahai Sulaiman Al-Jazuli, gata sidroe peusyair nyang hebat, tapi hana tatuléh syair keu Rasulullah. Hana tapeugét hikayat-hikayat teuntang keindahan Rasulullah. Rugoe gata." Jaga teungeut geuhôi aneuëk agam gobnyan. Geupeugah, "Hai aneuëk meutuwah, lôn lumpoe meunoe. Makanya lôn ka meunyeusal, tamat pena aneuëk tamita keureutah, lôn kheun gata tuléh, kareuna lidah mantong fungsi." Geukheun teuk lam sakét geuhnyan. Alhamdulillahi, phon kasidah Burdah, soe na teuingat? Soe na teuingat phon kasidah Burdah? Nyang Mukhtari fil Qidami. Amin tadzakkuri jiranin bidzis salami mazajta dam'an jara taftinhu yanfatimi. Sampai habéh geutuléh. Alhamdulillahi munsyil khalqa min adami. Lôn kameraman laju. Ha? Ya, sampai habéh geutuléh. Lé, geukheun lé Sulaiman Al-Jazuli geutuléh bak aneuk. Bak samalam keu seuleungoh geulumpoe, troh ureuëng jak geusuek meusaboh tuboh gobnyan. Jak geusuek meusaboh tuboh gobnyan. Ngon izin Allah, beungoh ka jeuet geujak lagée biasa, mata geupeungeuh lom, jaroe geujeuet meugeurak lom, aki geuseuhat keumbali, geupeugah bahagia gata, ka lheueh tatuléh teuntang syair keu Rasulullah. Nyang keujeuet kalimat kasidah-kasidah Burdah nyan keuramat, ata geupeugét, geutuléh lé ulama teuntang keindahan Nabi. Ya, jadi tanyoe malam Jumat, balkon, meurata-rata teumpat, hana meusti di balée, hana meusti dayah, di meulasah, baca Dalail. Ya, mi Dalail jameun. Ya. Ka. Nyang hinan geupeugah, "An-nafsu kat-tifli in tuhmilhu syabba ala." Lam Dalail lah. Nafsu nyoe persis lagée aneuk miet nyang teungoh mantong itiep susu. Tanyoe na aneuk di rumoh nyang mantong menyusui. Nyang keu lagée nyan ibarat nafsu. Kiban, meunyoe sabe tapeususu, sabe jih item susu. Ci bék talah-lah. Nyan iwoe sikula SD mantong lakée susu. Tapi bak umu 2 thon takoh han lé tapeususu, nyan hinan meukoh han lé lakée. Ci bék takoh-koh. Nyan rayeuk, nyan iwoe nyang meuban ban iwoe, ma. Nyan keuh meunan nafsu, bah. Meunyoe han tatem koh, ijih ilakée sabe-sabe. Lagée ureuëng peuék dayang, asai na beuneung sabe item. Nyan nafsu, bah. Nyang keujeuet, ilmu dalam mengendalikan nafsu nyoe penting geukheun deungon ilmu tasawuf. Ya, ilmu tentang akhlak, ilmu tentang kepribadian, meuakhlak ngon Allah kiban, meuakhlak ngon sesama tanyoe makhluk pakiban. Nyoe hinoe keuh teumpat geupeurunoe tanyoe ilmu. Aneuk-aneuk lôn mandum nyang dirahmati Allah. Konsep keberhasilan tanyoe peununtut dua. Peugah lam kitab Ta'lim Muta'allim, "Ma wasala man wasala illa bi hurmatin, wa ma saqata man saqata illa bi tarkil hurmati." Hana sampai, peue makna hana sampai? Hana berhasil ureuëng nyang ka berhasil, melainkan deungon hormat keu gurée. Dan hana gagal ureuëng nyang ka gagal, melainkan deungon sabab tinggai hormat keu gurée. Ya, meunan. Dalam meununtut nyoe fét, mita iéleumé nyoe poh that-that. Tiga taim kan tabaca lam kitab fiqah geupeugah amal nyang paleng gét ilée phon ibadah badaniyah seumahyang, nyan amal paleng gét. Meunyoe amal nyang wajéb nyang paleng gét, seumahyang wajéb. Meunyoe amal nyang sunat nyang paleng gét, seumahyang sunat. Lheueh nyan barô puasa, lheueh nyan barô zakeuet, lheueh nyan barô haji. Dudoe geupeugah, namun demikian, di antara nyang gét-gét nyan na nyang paleng gét, yaitu berbimbang, peulalée droe, peuabéh watée, pakék untuk meurunoe ilmu nyang fardhu ain min afdalit taat, nyan daripada seafdal-afdal taat. Toh taat nyang paleng gét, peuabéh watée untuk mita ilmu. Nyan taat nyang paleng gét. Saboh masalah asie tameurunoe. Allah Taala geubi pahala lagée tameuseudeukah 100 boh unta. Saboh masalah tameurunoe, Allah Taala geubi pahala lagée taziarah 1000 droe ureuëng sakét. 1000 droe ureuëng sakét, soe jak ziarah 1000 droe ureuëng sakét? Nyoe tajak u Bukét Rata, hana lé 1000 droe ureuëng sakét. Pih tatamong rata kama nyan tameurumpok mandum taziarah. Taziarah mantong pih han tajeuet cit, paleng-paleng pih tajik saka sikilo, 1000 kilo saka pih dua. Na pahala lagée pahala ureuëng syahid. Reda pahala tuntut ilmu. Maka fét ini, pakon fét? Karena pahala rayeuk kuat. Kuat. Peulom nyang ka duek dayah hai macam peunyakét. Troh gatai. Nyan bék neupike nyoe gurée-gurée nyang karét uroe nyoe hana teumeung meukurab di dayah. Ka lheueh geurasa nyan meukurab, udé nyang ka biasa. Teumot. Di masa lôn teumot, masa lôn, masa lôn meurjih teumot. Teumot timoh di bak atai han jipeugah. Teumot tuah. Nyan keuh fét jih. Fét. Pakon fét? Yeh, karena balasan jih rayeuk. Hai untuk tamong syeuruga jih lagée nyan. Peue jih? Maka geupeugah teuk, lam Al-Quran ka geupeugah, "La tahsabanna an tadkhulal jannah." Hatta ta'lamallahu alladzina amanu wa ya'lamallahu minas sabirin. Bék tasangka lé gata akan tatamong lam syeuruga sehingga beugeupastikan nilai gata nyoe beutôi-beutôi ureuëng meuiman dan beutôi-beutôi ureuëng saba. Bék pike droe syeuruga nyan jeuet tatamong ju barangkaho. Hai lé, geupastikan nilai lé Allah ka ban buet meuiman, ka ban buet saba, barô jeuet tamong syeuruga. Maka geupeugah, "Asyaddul bala anbiya," nyang paleng brat geubri bala lé Allah keu nabi. Pakon? Karena ureuëng nyan target paleng tinggi di akhirat. Syeuruga paleng gét keu para nabi geusiapkan lé Allah. Maka bala nyang paleng rayeuk leubeh ilée geujok keu nabi. Itanyoe ingin taikot jalur nabi untuk tamong syeuruga pun harus siap dengan berbagai macam bala, harus siap dengan berbagai macam cobaan yang mesti harus sabar. Nyai saba hati tamong syeuruga. Keu syeuruga peureulée saba nyai. Mantong troh bala, troh musibah, hai jeuet bala bék musibah, tapi bék musibah nyan, beubala laén, nyan nyai roh laén. Ya, hati. Nyoe keuneuk tamong syeuruga harus siap beusaba. Nyan saba lhée macam geupeugah lé Sayyidina Ali karamallahu wajhah, saba nyoe lhée macam. As-sabru ala salasatin, saba nyoe lhée peukara. Peurtama, saba di ateueh taat. Soe mantong nyang saba di ateueh taat, maka Allah Taala geubri pahala keu ureuëng nyan 100 deurajat leubeh tinggi daripada ureuëng laén. Nyan saba di ateueh taat. Saba di ateueh maksiet, taneuk peubuet maksiet tatheun droe teuh. Tanyoe nyang muda-muda nyoe hawa teuh kiban cara teuh ta-eu ureuëng laén mabök, idroe hawa teuh keuneuk mabök teuh. Teuh ta-eu ureuëng laén meujudi, tanyoe nyang muda hawa tambah tameujudi teuh teuh. Nyan tasaba tatheun droe teuh. Geubri pahala lé Allah Taala 600 deurajat. Leubeh rayeuk pahala theun desya daripada pahala peubuet taat. Nyang keu tingkat-tingkat saba nyan mandum payah peutheun untuk tamong dalam syeuruga. Maka konsep tanyoe beulajar nyoe dua, keumbali bak ma wasala man wasala illa bi hurmatin, wa ma sakata man sakata illa bi tarkil hurmat. Sukses ureuëng nyang ka sukses hanya dengan sebab geuhormat guru. Gagal ureuëng nyang ka gagal karena tinggal hormat keu guru. Leubeh-leubeh nyoe guru agama. Nyang tukang ba jalan nyang teupeutunyok keu geutanyoe. Meuguru sikula pih han beureukat iéleumé, meunyoe hana tatakzim. Peue lom nyang guru nyang tukang ba tanyoe keu jalan. Imam Sayyidina Ali pernah neukheun, "Ana abdun liman allamani walau harfan wahidan." Lôn nyoe lamiet, geukheun lé Sayyidina Ali, keu soe mantong nyang peurunoe lôn walau saboh huruf. Nyang peurunoe lôn saboh huruf lôn lamiet bagi ureuëng nyan. Geuanggab droe geuh lamiet keu ureuëng nyang peurunoe gobnyan walau satu huruf. Ba peurunoe saboh, nyan geuanggab gobnyan lamiet bagi ureuëng nyang peurunoe ba nyan. Sehingga geukheun, "Wa in syaa ba'a," meunyoe neuk peubloe lôn ka kheueh peubloe, kareuna gobnyan lamiet. "Wa in syaa iftaraqa," meunyoe memang keuheundak neuk peumeurdeka, ka kheueh peumeurdeka lôn. Meunyoe neuk peubloe pih jeuet, peumeurdeka pih jeuet, atawa ipeugét keu rék sabe-sabe jeuet cit, ipeugét keu lamiet sabe-sabe. Ipeujeuet keu lamiet pih jeuet, iyue keureuja-keureuja, iyue buet, iyue buet, atawa neuk peubloe jeuet cit. Nyan Sayyidina Ali. Soe nyang tem peurunoe gobnyan saboh huruf geuanggab lamiet bagi ureuëng peurunoe nyan. Itanyoe seb jai huruf geupeurunoe lé gurée. Na tom geulakée peubloe teuh. Meunyoe geupeubloe teuh, ha, nyoe geupeubloe teuh, ha, lagu. Hana geupeubloe. Nyang geuneuk peugah nilai hinan. Kon peubloe ban buet, nilai takzim. Nilai hormat. Ya, nyoe keu jaga beugöt aneuk meutuah. Ingin sukses, ingin bahagia, ingin seulamat, ilmu bak tatuntut puih, phét, sulet, kab igoe beusaba. Rayeuk deurajat gata bak Allah. Lam saboh hadis geupeugah lé Rasulullah, "Idza marra muta'allimun ala qaryah yarfa'ullahu adzaban min maqabirihi tilka qaryah." Soe mantong sidroe aneuk miet, sidroe peununtut nyang ilalu bak saboh gampông nyang bak gampông nyan na kubu. Nyan Allah Taala geupinah azeub arba'ina yauman, 40 uroe geupinah azeub keu masyarakat ahli gampông nyang na lam kubu nyan. Nyang ijak mantong. Ilalu aneuk miet beuet bak saboh gampông, nyan lam gampông nyan ubena manyét-manyét nyang ka geukubu hinan, sigoe lalu 40 uroe geupeupri azeub lé Allah. Nyan keuh jeuet bahagia that-that gampông meunyoe na udeb aneuk miet beuet. Nyoe na udeb balée, nyoe na udeb gampông. Geutanyoe han deuh lom nyan uroe nyoe bak geutanyoe. Peue nyoe peue kon? Meunyoe yakin, meunyoe han tem yakin mantong ragu, han patéh niki maté. Pasti patéh. Nyoe keuneuk maté keudeh, peue nyoe geuh teungku peugah. Nyang meuhan Nabi peugah, Rasulullah peugah. Maka bahagia that-that, ngai lalu aneuk tanyoe mi, ngai jak mantong lam gampông. Ureueng chik tanyoe nyang ka neuwoe bak Allah, syedara tanyoe nyang ka neuwoe bak Allah, tanyoe pun hana treb akan tawoe pih bak Allah. Nyan meureumpok syafaat ngon sabab na aneuk miet beuet. Nyang keujeuet aneuk tanyoe nyoe beuseunantiasa lam beuet. Jih dimiyueb sayeuep malaikat. Ureueng beuet imiyueb sayeuep malaikat, teukeudi habéh umu mantong lam beuet, pahala syahid. Pahala syahid. Nyan ho nyang geujak geulindong lé sayeuep malaikat. Ilôn han patéh jameun, sang-sang nyoe, sang-sang kon, dudoe manoe teuk bak saboh teumpat. Nyoe biet-biet lôn peugah keujadian lôn peugah. Manoe bak saboh teumpat. Ini panyang bacut, peumaaf. Apa lheueh bu. Malam nyan teuk lôn han that panyang beurapa. Manoe teuk bak saboh teumpat. Meunyoe mudi na ureueng kheun mon Sarawak, jinoe lé mantong mon nyan. Nyan na leupah keudeh na kheun mon Sarawak. Bira, i binéh mon nyan na bak u dua bak. Nyan bak u keudeh Samalanga na meu-eu peuet boh, rhot keudroe hana soe peuet. Sabab geupeugah lé Abon, saboh boh u dapot jak bayeue 5.000. Boh keu ini meunyoe rhot jeuet cok, meunyoe peuet 5.000 jak bayeue. Ka keuh hana soe peuet. Sampai riek cong bak aneuk toh. Bak saboh uroe rhot ateueh ulée rakan lôn, ureueng Madat, nan saban ngon lôn, Mukhtar, ngon Madat, lôn Ulieng. Bak ateueh ulée rhot ateueh manoe. Boh u, cukup manyang. Adak pih riek nyoe duek nan manyang rhot, nyoe bak adat pintan. Nyoe bak adat. Pum rhot ateueh ulée, geusuk, dah rhot lé ateueh lôn nyoe. Geusuk bagai, geusuk. Tantang lagée hi mangén geupeugah watée, pai timang ateueh ulée. Bau. Icén bau rhot ateueh ulée nyoe. Pencet. Rupanya geulindong lé malaikat. Geutheun lé malaikat. Nyan hinan nyoe, ureueng beuet nyoe dimiyueb sayeuep malaikat. Ya. Man saboh-saboh geubri cuntoh kan ka jeuet. Pane na cuntoh mandum, ya cuntoh mandum dah soal. Hai lagée cuntoh geupeugah lé Allah, apui nyang sanggob ipeututong, ka lheueh geubri bak Nabi Allah Ibrahim. Neunak lôb droeneuh uroe nyoe, tutong. Tapi cuntoh saboh. Keuyakin tanyoe biet-biet apui han ék iputong, nyang hana geuputong lé Allah. Sikin han ék ipeulhut, meunyo hana geubi geupeulhut lé Allah. Ka lheueh jameun boh cuntoh bak Nabi Allah Ismail. Teuma neujak peucuntoh lé droeneuh teuk-teuk, neupeuduek takue, sikin bak takue. Lheueh, insya Allah. Hai cuntoh keuneuk jeuet neutha saban. Nyan keuh cuntoh, keuyakin nyoe rupanya. Ureueng beuet nyoe dimiyueb sayeuep malaikat. Ya. Maka nyang keu umi, ayah kamoe mandum, tanyoe nyang na aneuk, baik di sinoe maupun bak teumpat laén, talakée bak Allah, beuseunantiasa istiqamah. Tapék mata tanyoe nyan, aneuk nyan beujeuet keu tukang tempe amai tanyoe nyang hansip. Mandum tanyoe hansip. Tanyoe woe bak Allah, mandum tanyoe hansip. Aneuk meutuwah nyang sayang ureuëng syik, beutingat gata, teukeudi teupet mata ureuëng syik lôn, peue nyang lôn bi hadiah keu gobnyan. Sayang that-that. Ya. Lôn tuan rasa nyoe sebagai mauizah, nasihat singkat. Jinoe tabaca zikir bersama. Taniet bak Allah, talakée dengan berkah zikir supaya beupeumudah segala urusan nyang kebaikan oleh Allah. Beuteutap tanyoe ateueh taat, beuistiqamah tanyoe dalam kebaikan. Aneuk tanyoe beuneubi lé Allah, beulagée lam doa teuh, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun." Aneuk nyoe beujeuet keu cahaya mata bagi geutanyoe. Ya, dan tanyoe nyang ka lanjut usia, nyang ka treb taudeb lam sisa-sisa umu nyoe, beurôh dalam ibadah. Umu nyang hana treb lé nyoe beurôh tapaké bak taat. Sigohlom tanyoe trok bak masa nyang hana lé manfaat sapeue-sapeue, hana lé manfaat aneuk, hana lé manfaat harta, melainkan hanya amal nyang taba. Maka jinoe mari sama-sama kita bacakan zikir. Pertama, lagée takasat nyoe beuneupeumudah oleh Allah daripada segala urusan. Kemudian yang kedua, talakée bak Allah beuneupeuselamat geutanyoe mandum daripada musibah dan bala. Karena tanyoe nyang udeb bak penghujung zaman, zaman nyang ka toe-toe ngon kiamat, dunia le neutimpa dengan bala dan musibah. Semoga neupeulihara geutanyoe dan neupeujiôh bala nyan daripada geutanyoe mandum, neuselamatkan geutanyoe dan aneuk geutanyoe dan gampông geutanyoe, serta neubri keuseulamatan oleh Allah daripada iman geutanyoe. Udeb teuh iman nyoe beuteujaga, meuninggai abéh umu nyoe beumantong lam iman sampai beutatamong syeuruga Allah, beuteutap tanyoe deungon iman. Amin ya rabbal alamin. إلى حضرة النبي محمد المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وكافة الأنبياء والمرسلين وآلهم وصحبهم أجمعين، وعلى أرواح والدينا وأجدادنا وعلى أرواح مشايخنا وعلى أرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. على هذه النية ولكل نية صالحة. الفاتحة ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن